Bunun mu? Yok. Neydi? S'de. Taşa bak ya. Taş değil o. Derz veya kale boduru. Taş. Abi taş. Simento taşı dedi. O taş, onun yanındakini diyor. Bu çok hızlı ya. Takometre şu an gösteriyor mu şeyde? Kumandada. Kumandada. Yok şey olarak hiçbir şey yok burada. Diğerinde var. Eskiyi çek. İyi çek diyorsun da gözükmüyor ki. Ekranda toz. Zoom yapsak yetişemiyoruz. İniş. İniyor muyuz? Serbest. Serbest, çocuklar gelmiyor. Çok yüksek oldu. Daha bakmam lazım. Yok ya. İner. Var, itersen yavaşlatır. Yandan esiyor. Hızlı geliyor ya. Hızlı. Sen öteye git bayağı da. İtifa kaybetmeye başlayınca anlarız zaten. Gazı kes. O çocuklar gelmesin de. Çocuklar sıkıntı değil. Yok sıkıntı yok, öteden oraya gidiyor. Tamam, sorun yok. Flapslar. Şu tarafa doğru geldi mi yavaşlar mı? Rüzgar esiyor. Güzel. Bayağı yavaş. İyi. Süper. İyi ayarladın son noktayı.